zwa doshi. Ey, bin ku un style mane um, un, un ko, un ko pasendo un kandela. Esei, esei, esei pa trese pa nos awe tardi. O sa, Brian, nos a bin, eh, nos a bin atrobe ku un, un hoya di kanshon. Nice. Unda ku nos a bai a biaha aki den género di zouk. Unda ku nos a bai papia riba e tema di friend zone. Nice, Anto nice, bra, nice. unda nos a bai, e, den e kanshon bo ta bai skucha ku e persona ke sali di e friend zone. Bo sa, mi ke sali, mi ke sali di e friend zone. Pasobra mi tambe ke un chèns. Mi Claro, tambe ke un claro. chèns ke men, eh, bo ke, mi ke suchi bo, mi ke brasa bo. You know, saka mi di ki den, saka mi. Master sa, master anto mane ku bo menshoná e ta un zoek un tiki malihé tambe ku ta kasi kasi tin elementonan di soka tambe den dje. Dus esei bo ta konfundí e fásil komo un groepie soka. Sè, hopi hende, hopi hende a puntra mi si esaki ta un kanshon ku mi ta bai partisipá kuné. No, no, no. By the way, tin categoria di groepie soca next Kaiser Soca Monarch. Pero wara, nos papia di esei. Nos ta Contame un Contame un poco di e tema ki na mes Friend Zone, e ta cancion cu duro den e caso aki. Contame con a bini e fantasia pa trece e tema aki na dilanti. Bo sa Brian, esaki ta un fantasia cu a keda den man di Mikey Campo. Y a wordo aregla pa el maestro Hubert Thiel unda cu e ta ta mesun teamnan cu a traha Feeling Good Feeling Nice. Nos a keda ke mesun drive aki ke men riba drum bo ta hayaba cu Eugene Jones, bo ta hayaba cu John Tromp riba baho, bo ta hayaba cu Bashaka, Sergio Barros, Livet hasta den coro, bo ta scucha su stem fini patras ey. I hasta na final bo ta scucha e durísimo. Anto bra, bo sa e e e e e ta dushi pasobra wak ora ora bo ta ora bo ta lanta ku nan ora ora bo nan sin pari bon tempo ta traha ku otro gaba nos por bisa nos por nos ta nos ta bai hasi un aña ku nos ta trahando hunto ke men ya kaba I nos a ranka sali ku un tremendo kansion ke men ora bo ranka sali bo bon pia ta consistent. Kana bo ta kana trankilo. Yes, yes. Bo ta struggle hopi, bo ta kana bo ta kana trankilo. Tremendo. Anto bo sa e e e e e inspirashon di Mikey ma ma el a konfia mi pa bring it to life awe den e kansion Friendzone aki i sigur ora el a manda mi prome biaha mi a keda manera No, sí. This is it, om. Anto bo sa, nos a, nos a echt, mi ta echt excited pa e canción aki y awe nos por mira un tremendo produccion di Duro Entertainment hunto cu mi persona Casper y nos ta, nos ta bezig ta pusha e canción aki all out Brasil y mescos nos tin un banda di Brasa cu Feeling Good awor nos ta pone otro banda di Brasa cu Friendzone. Feeling Good den Friendzone. Ah, ke pasa ruman? Ban combersa un rato riba Kaizen Soca Monarch of ya. Wanneer ku nan a pone e lema tambe pa 2024 um, na caminda pa Calypso Road March den e caso kinan. Um, tres categoria. Nos por expect bo uh, den un di nan den e caso, bo ta defende e corona? Yes, Brian, bo sa, eh, Campo bisa mi gaba mucho homber. E aña aki bo ta bai den Power Soca. Ruman Power Soca! Esei so, un so. Un so, no, Power Soca. Bo sa, bo sa, mi ta sinti uh, algo ta na caminda estilo di locual a pasa aña pasa. Mi ta sinti un go, Bo sa cu poder di Dios eh, atrobe, ami ta yam'é un bendicion, papa, un bendicion. Paso loke nos a nos a traha full e aña ku un vibe positivo, nos a tur kos ku tin di haber ku feeling good, feeling nice, nos a nos a hasié ku hopi amor, dedikashon, hopi tempu, oranan e soño no ta wega. Bo ta hopi hende ta pensa bo ta djis bai studio por ta un dos ora bo ta keda kla kuné. No, esaki ta. Un luna di casi tur dia di trabou. Ja, Ta ja, ja, studio sigur. cu a keda den man di Campo y tambe Hubert Thiel. Y constantemente nan ta ta bin cu cosnan nobo. Mi mustra bo con Feeling Good, Feeling Nice tabata compara con el a caba, bo ta keda manera wow. Nunca bo pensa cu nan por a hinca asina tanto cos den un cancion Nice, guy, nice. cu awe bo sa ta un pa mi e ta. E ta keda un cancion pa resta mi bida como uno legendary. Correcto. Bayendo na e parti di legendary pasobra ta hopi bon pa papia di e parti kinan tambe. Basicamente ami ta sinti e turning point na locual ta bira e cancionnan asina kinan bo a pone un stempel cu hey como rookie. Mi por bai ku corona, trankilo. Yes, Trankilamente. Yes, yes, yes. Anto bo sa, e ta, e ta, e ta hopi, e ta hopi importante. Esnan ku ta skuchando mi, pasobra tin hopi ku ta manera abo asina kinan tambe, ku tin e inspirashon òf ku lo kier hasiel, pero kisas sin kualkier barera ku ta, no, ami nunka lo bai gana, no, ami nunka no por Sí. partisipá. Ruman, lokual ku Casper, lokual ku Jair a hasi e aña kinan ta literalmente un lès. E ta un lès pa tur esnan efo ku no tin e durf. Ku sa ku nan por, ey, djis bai p'e. Djis bai p'e. Sí, sí. I e no ta solamente Kaizen Soca, e por ta Dande, kualkier otro festival Sí, tambe. sí, sí, klaro. Ah, tur kos ku tin di haber ku nos kultura ta bon pa nos bai kuné. Manera, manera slogan ta bisa, kultura no sin ku plaser, kultura no sin ku bibé. Korekto. Ke men e ta dushi, e ta dushi atrobe. E ta tur kos tin di haber ku e e stap. Ban pone e promé stap ku bo hasi. Bo tin ku djis hasi e promé stap. Pasobra si bo bisa bo ta hasié, ai no, bo sa mi no ta hasié. Si bo hasié, e ora bo ta bai mira di bèrdat kiko tin ta maken Master. ku e bida aki kual ta unu zuiver ba, zuiver. Master, master, ruman, master no! Ey, bo tende e última son bo ta friendzone, e tin un vibe super, super dushi mes kuné. Asina ta meskó ku nos a brasa, lokual ta feeling good, feeling nice. Friendzone te next bo brasa, anto no falta hopi pa nos skucha kiko ta bo power soca. So praktikamente november ta e banda mes. November ta den porta Brian y ya caba e e e e bomba atomico a bay el a cuminsa bay wey aki el a cuminsa bay wey aki Ke ber osea aki mi ta kere den kiko por ta un dos no gaña por ta e luna cu ta bin ki mes. E por tine ya caba pa cuminsa scuché pa asina ki nos prepara pa, bo sa, yama e banda bek. Nos cera pasobra nos ta bay tin un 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 otro stempel pa bay haci, either we gana of we nos no gana, e ta bay ta importante pa nos tin un bunita stempel asi Tremendo, ruman, cu tremendo, you know tremendo. nos tawata ta Den e festival aki y nos a duna nos aporte pa sigui crece e parti aki di nos cultura. Tremendo, tremendo ruman. All the best cu locual ta e Kaizen Soca Monok tambe. Thank you, Brian. Invita Aruba completo pa nan share, scucha, solicita Friendzone tambe kina mesa cu Lefem. Yes, si, si, si bo ta scuchando Brian of bo ta un, un fiel oyente di Cool FM cu bo ta scucha nan programacion sea di mainta te atari of di merdia pa tari, Of un di nan individualmente mi ta invita bo pa bo manda pidi pa friendzone y asina ki nos sigui blas e dushi zoek aki pa nos oreanan y asina ki nos por baila goza tiki anto bra si bo tin un persona ku tin bo den e e spot aki mi ta kere bo no mester ni bis'é bo ta djis manda e cancion aki y e sa caba pasobra consenshi ta algo fuerte. Ay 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 ruman el el mester un par di candela aki na ruman. Mi ta haci bo bida di como facil no. Hey Jair Casper, danki pa join nos awe tardi. All the best. Nos Thank lo you, tene Brian. di bo pasobra cu Soon, papa, soon. Mi ta sigur nos lo bay tene di bo prome cu november den caso. So, di con a Yes. gran na caminda. Ay si Brian, no, thank you na bo. Dank, danki pa espacio. Danki na Cool FM pa semper habri e portanan pa mi. Y sowieso nos a mira otro bek soon soon Brian. Thank you Tremendo baba. mi ruman. Esey ta Casper. Casper cu Friendzone. Mi tin un tema anto net despues.